Sotto a 24 petri c'era una chiesa bascia via e c'era Pietro Paolo c'è messa sta dicia e dicia santo santo se la dà con lo sacramento piangi Maria povera donna caluto figlio è sciuto la contanna non lo aspettare noga non torna è sciuto se presenta a casa d'anno ma la madonna si è partito piangendo con il bicello affronta qualche banda trovavo legato la colonna con la colonna di spine e fune in canna tre parole ti dice la madonna figlio non te che non c'è più la mamma mamma vanno qui due mesi ci facciano le gioie fatteli fanno fini e pizzuti cane trasire e carne delicata rispose lo giudeo fragiudicato fatteli fanno grossi e spizzutati puro che si senta più martire la madonna quando ti dice quella novella che ti faccio sotto in terra scurio l'uccello scurio la terra considera Maria quant'era bella